I've made to cross over the brook. I've emptied out myself, for I want to know you, God. I'll wrestle with you, Lord, until the breaking of the day. I need to be blessed, a total transformation. Let me have a new identity. Change my name, oh Lord. I'm a child of Abraham. In this faith I'll overcome. I'll wrestle with God in faith, like Jacob did, who struggled and prevailed. I'll never give up, and I will sacrifice. I won't let you go unless you bless my life. I'll wrestle with God in faith, like Jacob did, struggled and prevailed. I'll never give up, and I will sacrifice. I won't let you go unless you bless my life. Wrestle with you, Lord, until the breaking of the day. I need to be blessed, a total transformation. Let me have a new identity. Kompañá nos awor den e kaminata di e fe pa e kambio di bo historia na e Vado di Yabok. Riu di Yabok ta kuminsá na e aktual Mahanaim, kapital di Hordania, pero e ta kore rònt doshen kilometer i ta habri na Riu di Hordan. E nifikashon di Vado di Yabok ta, Riu blou, koriente blou, kore pafó òf mas dilanti, sigui padilanti, kambio total. E ta un divishon di awa. Einan Jakòb a lucha ku Dios i tene un enkuentro kuné. Tabata un desishon di bida òf morto. Ke men, sea Dios ta kambia e situashon ei òf Jakòb lo a kaiga su mes na Dios. Kambio di identidat, hasié bashí di su mes i yena su mes di fe sinseramente. E speshalistanan di e tera aki por asta kambia e kurpa di e persona, kambia e eksterior, pero kambio interior ta Dios so por hasi esaki. Fe ta motivá nos pa buska ku kurashi tur loke Dios a primintí. Ta un desafio di fe. P'esei, E fe ei di sakrifisio, ku no ta un fe natural, e fe di sakrifisio ta sobrenatural, ku ta un fe agresivo, ku mundu ku no ta di akuerdo kuné, e no ta akseptá, pero ta un fe ku ta liberá, ku ta salba i ku ta transformá. Ta na e vado di Yabok Dios a kambia e nòmber di Yakòb. I na e lugá aki nos lo bai den e luna di yüli, kaminda e nashon di Israel a nase. Na e lugá aki Dios lo duna bo un identidat nobo. Bon dia pueblo di Dios, bon siman ku Spiritu Santu por fortalesé bo fe, duna bo bida i disposishon i ánimo. Den e bado di Jabòk nos ta kanando pa yega ayanan, pasobra den e bado di Jabòk tin kambio. Tin transformashon. I e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru i rònt mundu, esnan ku a subi riba e altar kaba disidí kaba di kambiá nan bida, kambiá nan famia, kambiá nan matrimonio, kambiá nan bida finansiero i prinsipalmente kambiá e nòmber ku ta nifiká kambiá e kurason i kambiá e karakter. E Palabra di Dios ta bisa ku finalmente Jakòb el a yega den e bado di Jabòk, i einan Jakòb a haña Dios kara kara. Ban lesa loke e Palabra di Dios ta mustra nos, Génesis kapítulo 32, bersíkulo 30. P'esei Jakòb a yama e lugá ei Peniel, pasobra el a bisa, Mi a mira Dios kara kara, sin embargo, mi bida a keda preservá. Jacob finalmente el a mira Dios kara kara. E no tabata tin kurashi di mira su ruman hòmber kara kara, pa motibu di e bida ku e tabata tin, mentiroso, un bida di gañamentu, un bida di mentira, i el a gaña su tata, el a gaña tambe su ruman hòmber. Pero, e tabata tin e miedu di mira su ruman kara kara. Asina hopi hende awendia ta biba, pa motibu di su bida fake, pa motibu di su bida falsu. E no tin kurashi di mira e kara di su kasá, e kara di e hende ku e tin debe, e no tin kurashi di kana riba kaya ku su kabesa na haltu, pasobra su bida no ta un bida berdadero. I asina hopi hende ta biba un bida di tristesa, di angustia, di miseria, di enfermedat. Pero mesun Dios ku tabata ke transformá Jakòb, e tambe ke transformá nos. E tambe ke transformá bo bida. E tambe ke transformá bo matrimonio. E tambe ke kambiá i ke kitá e bida fake ku bo a biba durante hopi tempunan, hopi bidanan, i e ke pone un bida berdadero i un kurason berdadero. Na e bado di Jabòk nos ta bai buska esei. Nos Dios ta den tur kaminda. Nos Dios ta akinan, nos Dios ta einan. Pero na e bado di Jabòk algu a sosodé. Algu grandi, algu poderoso a sosodé na e lugá ei. I na e lugá ei Awor en luna di yuli e obispunan ta bai hiba e petishonnan di kada hende ku ta bai subi akinan riba e altar disidí kaba di mustra pa Dios ku nan ke kambia pa medio di un sakrifisio. Nan ta bai bisa Dios no ku palabranan so, pero ku sakrifisio, ku echo, ku aktitut ku nan ta kansá di biba asina. Manera e testimonio ku nos ta bai wak awor aki, pone atenshon kon Dios a kambiá e bida i storia di e persona aki i despues nos ta bai uní den orashon. Mi nombre es Alberto Mendoza y pues mi historia era una historia de fracaso, de miseria, de alcoholismo. Yo vengo de una familia pues muy humilde, soy el segundo de cinco hermanos, en donde hubo mucha miseria, mucho, mucha escasez. Yo en medio de estos problemas pues decido salirme a emborracharme con los amigos. Cuando yo decido hacer mi familia, casarme, eh, yo voy con ese fin de salir, de asentar cabeza, de, de prosperar, y pues lejos de eso empeora mi situación. Ahora yo como padre de familia pues me torno una persona agresiva, muy impulsiva y el vicio empeora. Ahora ya no nada más era tomar una vez a la semana, era casi diario, eran borracheras en las cuales me quedaba hasta en la calle, en la casa de los amigos. Pues llegamos al punto de no tener ni para comer. Eh, yo no tenía casa, no tenía este, negocios, no tenía nada. Donde vivíamos pues era prestado, era un cuartito de lámina de cartón que me prestaban mis papás. Entonces este, mis papás hablaban para mí, si tú no compones tu, tu comportamiento, pues con la pena te vas a tener que ir de la casa. A mi esposa pues llegué muchas veces a golpearla, la maltraté tanto física como psicológicamente. El mismo problema que yo tenía interno lo reflejaba en ella. Yo le decía a ella, tú no vales nada, tú eres una buena para nada, o sea, no sé ni qué te vi, no sé ni, ni por qué me casé contigo. Y era algo triste porque ella me apoyaba en todo. Y llego al punto en el que caigo en la diabetes. Y ahora no nada más era la, la resaca del, del alcohol, sino ahora era ya mi condición de salud. El, los doctores me, me, me empiezo a sentir mal y los doctores me diagnostican como diabetes. Entonces, este, día a día se va empeorando mi salud hasta el punto en el que después de tantas borracheras, un día me paro y comienzo a vomitar sangre y ahí me siento terriblemente mal. Y dentro de mí había mucha, mucha frustración, mucha, mucho coraje, mucha ira. Era lo que me causaba al ver que no avanzaba. Llego a la Universal por medio del programa de la tele y pues en esos primeros días que comienzo a asistir, empiezo a sentir un gran alivio en mi interior. Entonces oigo hablar de la campaña de Israel y ahí es como yo creo y decido lanzarme. Yo quiero también de esa bendición, yo decido obedecer lo que es la palabra, obedecer lo que Dios manda y es ahí donde yo me doy cuenta que todo lo que yo estaba haciendo pues estaba errado y dejo el vicio, dejo las malas amistades. Entonces yo continuo de la campaña de Israel, hoy mi historia cambió, hoy dejé totalmente los vicios, el alcohol, los golpes, las peleas. Hoy amo a mi esposa, la respeto, nos queremos, hay ese amor. Hoy podemos tener una relación con confianza, con respeto, ya no hay más gritos, no, no hay más golpes. Todo aquello, todo eso tan sucio, tan malo que había, pues se acabó. Hoy nos vemos con mucho amor y con mucho respeto. Hoy estoy totalmente sanado de la diabetes, ya nunca más volví a vomitar sangre. Hoy mi economía está totalmente cambiada, transformada. Dios me dio las posibilidades para abrir dos negocios, tengo dos tortillerías, dos molinos, formé mi primer casa, tengo dos terrenos, tengo dos motos. Dios ha transformado mi vida. Hoy puedo decir que tengo el gusto de llevar a mi familia a comer a donde ellos quieran. A pesar de la pandemia, eh, hay muchos que están quebrados, muchas empresas que están yendo para abajo, pues Dios me ha dado el sustento para crecer y aún agrandar mis negocios, porque a pesar de que muchos se están cerrando, pues yo estoy, este, pues sigo creciendo y sigo adelante. Hoy Dios ha cambiado mi vida y mi historia, mi nombre, después de haber sido conocido como el borracho, el don nadie, hoy me hablan como patrón, como sí, señor Alberto. Es una vida totalmente diferente y transformada. Lo más importante pues es el Espíritu Santo, dado que Él transformó mi vida. Sé que por mucho que crezca, Dios es lo más grande, dado que llenó mi interior, me llenó de paz, de alegría, de felicidad. Quitó esa venda que me cegaba. Ta momento ban papia ku Dios. Señor mi Dios y Tata, awe mi Dios mainta trempan, nos ta mi Señor uní den orashon. E pueblo, mi Señor, ku ta deseá e kambio i e transformashon di bida. E pueblo, mi Señor, ku manera Jacob a esperá, mi Señor, na e bado di Jabok, e momento presis di gaña bo. Mi Dios, e pueblo ku a subi riba e altar aki, Señor, disidí kaba di wak mi Dios den e kampaña di Israel aki e transformashon di nan bida. Mi Señor, prinsipalmente esnan, mi Dios, ku ta kansá di biba asina den un bida di frakaso. Den un bida, mi Señor, di doló, di mentira. Personanan, mi Dios, ku na iglesia un kos, na kasa otro kos, riba kaya ta biba di un manera. I e sa, mi Dios, ku asina e no tin pas, e no tin trankilidat. Oh, mi Dios, nos ta kanando pa e biahe ei na e bado di Jabòk, manera Señor a kambia e bida di Jakòb, a kambia e bida di kada hende ku ta duna testimonio, manera e manera aki, Señor, ku tabata humiyá su kasá, tabata humiyá su famia, tabata biba un bida di enfermedat, pero mi Dios no a kambia su karákter. Asina tin hopi hende, Señor, ku no tin nada, no tin famia, no tin matrimonio, e yunan ku nan tin ta biba den un bida loko, den e bisio di droga, den e bisio di alkohòl, hende, mi Señor, ku ta muriendo ku kanser, ku enfermedat, tur dia ta malu, Señor, tur dia ta karga riba su kurpa un enfermedat, no ta eksistí un luna, Señor, ku e persona ei no tin enfermedat, e ta biba un bida un dia pa riba, dies, dies, binti dia pa abao, i asina, mi Dios, e ta biba, pero su karakter no ta kambia, su kurason ta sigui e mismo kurason, Señor, pero nos ta kere den un Dios di Beibel, e Dios ku a yama Jakob i a hasi e kambia su nomber di Jakob pa Israel. O mi Señor, a yega e momento pa e Señor kambia e historia di e bida di e pueblo ku a pone riba bo palabra e konfiansa, ku ta sakrifiká no solamente, mi Dios, den un envelop riba e altar, pero ta sakrifiká su kurason, su bida, ta bai pone riba e altar e luna di yuli, Señor, no solamente un envelop ku un potrèt, ku un petishon, pero ta bai pone e kurason duru, ta bai pone e karákter pisá, ta bai pone e mentira, e dòbel bida riba e altar, Señor, pasobra a yega e momento di kambio, Señor. Si ta un lucha, ata-nos aki prepará pa e lucha ei. Ata-nos aki pa lucha ku Señor, pero no kontra e Señor. Un lucha pa transformá e bida, pa transformá e kurason. Fortalesé bo iglesia, fortalesé e pueblo, mi Dios, ku no ta hasi huega ku su palabra. Da e bado di Jabòk tin un kambio, nos ta bai buska e kambio ei. Bendishoná e pueblo ku ta sklama na bo huntu ku nos awe mainta. Mi Señor, nos no ta bai hala atras. Pasobra e Señor no tin gozo, no tin alegria den e bida di esnan ku ta hala atras. Nos ta bai dilanti, pa e gloria i honra di bo nomber, den nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen. Danki Jesus. Amen. Sea bendishoná, risibí e forsa di Señor pa bo kuminsá e siman aki ku e lucha Ku e forsa i ku e kapasidat bo por bisa einan, Ami ta Israel, lo mi bira Israel pa e gloria i honra di e nòmber di Hesus. Amén. Bon mainta, un bon siman, un bon djaluna. Dios bendishoná bo. Si bo tin e seta, abri awor e seta di bo kabes. I risibí di Dios e forsa. Bon dia, Dios bendishoná bo. Si bo ke partisipá di e kampaña, no pèrdè tempu. Ora bo yega na kasa di Dios, ta bai subi riba e altar i bisa Dios, Dios, ata mi aki pa e lucha i e sakrifisio, i mi ta bai entregá henter mi bida riba e altar. Bo ta bon bini. Dios bendishoná bo. Kuantu tempu bo tin luchando pa rekonstruí bo famia? Abo ku ta mama a lucha pa saka bo yu for di droga. Hende muhé ta lucha pa reskatá e amor di su esposo ku a fria. Abo ku ta yu i ku a hasi tur kos pa hala bo tata leu for di alkohòl, pero ta luchanan ku bo no a logra vense. Beibel ta mustra nos e historia di Jakòb ku tabata lucha for di den barika di su mama. I na vado di Jabòk el a lucha ku Dios i kambia su historia. Riba altar, tur esnan ku ke kambia nan historia por, den e luna di yüli aki, manifestá nan fe pa medio di sakrifisio. Kampaña di Israel na e vado di Jabòk, e lucha ku Dios.